Ziouv, Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoqc haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei dorh mengh, maaih zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz-mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc nyei. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Oix yiem nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo Hnoi yie Li Saan, tov zuov yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic a'hneiv sipv mbuo oix lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Oix mienh muoz-doic, ih hnoi bun mbuo hnamv taux zuiz naaiv joux waac. Zuiz naaiv orqc gengh hoic haic mbuo nyei maengc, bun mbuo zuqc mietc, bun mbuo zuqc daic, bun mbuo zuqc kauv. Zuiz nor mbuo mv nangc haiz mienh gorngv zinh ndaangc dongh wuov mbuo mv sienx Ziouv wuov. Mv baac ih zanc nor mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih nor mbuo haiz gorngv taux zuiz nyei jauv camv gauh, doqc Ging-Sou yaac buatc taux zuiz nyei jauv. Nor orqc nor maaih deix nor mbuo ziouc haiz maaih deix mienh ih zanc nor sienx liuz Ziouv ziouc gorngv, O, yie se zuiz-mienh. Yietc joux yie joux yaac, Yie se zuiz-mienh. Tov daux gaux weic deix yie oc. Yie se mau haic, yie se zuiz-mienh. Ziouv mv muangx yie daux gaux waac, tov daux gaux weic deix yie. Nor aengx maaih guanh nor yaac gorngv, O, yie sienx liuz Ziouv, yie maiv maaih zuiz aqv. Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz mi'aqv. Yie duqv bungx nqoi mi'aqv. Yie oix zoux haaix nyungc yaac duqv. Yie mv maaih zuiz aqv. Hnangv naaic nor mbuo buatc benx i guanh yaac zeiz nyei fai? Naaiv aqv, nor mv hiuv duqv meih yiem haaix guanh. Yiem guanh dongh wuov gorngv, Yie se zuiz-mienh, fai yiem wuov guanh gorngv, O, yie sienx liuz Ziouv, yie mv maaih zuiz aqv. Weic naaiv orqc nor maaih deix mienh muoz-doic ziouc mv hiuv dingc gorngv, Eix, sienx liuz Ziouv naaiv corc maaih zuiz fai mv maaih zuiz? Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo maaih dauh nauz orqc, ninh daaih tengx mbuo dau naaiv orqc gorngv se sienx liuz Ziouv aengx maaih zuiz fai maiv maaih. Nor hnangv naaiv orqc, juiz naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv nauz dau naaiv oc. Kungx maaih zuiz hnangv. Yiem meih nyei hnyouv oix zuqc cing-nzengc. Yiem Ging-Sou maiv zungv hiuv longx, zungv nyungc meih hnyouv maiv ei Ging-Sou, nyungc-nyungc gorngv daaih maiv benx yietc deix. Kungx zoux baamh mienh hnyouv jiex hnangv naaiv. Cingx daaih nduqc dauh Yesu njiec daaih jiex taux oix goiv baamh mienh nyei hnyouv, meih ganh hnangv gaax dongh meih zoux nyei. Njoux Ziouv Yesu, ninh hnamv dorh hnyouv bun mbuo zuiz-mienh. Zoux nyungc maiv oix zieqv Ziouv Singx Lingh, meih ganh oix zuqc fiou hnyouv cing-nzengc. Ging-Sou nyei waac gengh njaaux cing leiz. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie oix gorngv deix dau taux sienx Ziouv Yesu nyei mienh liuz aengx maaih zuiz fai maiv maaih. Maaih deix mienh dorh Hipv^lu Sou da'10 zaang da'10 yiemc, weic zuqc Yesu Giduc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, longc ninh ganh nyei sin zoux zieqc nyei ga'naaiv, zieqc yietc nzutc dorngx yietc liuz, ziouc bun mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo buatc naaiv nyungc Ging-Sou maiv zeiz gorngv taux gorngv sienx liuz Yesu baamz jienv zuiz mingh ziouc duqv. Weic zuqc yie haiz mienh camv nyei dorh naaiv nyungc Ging-Sou daaih gorngv, ninh mbuo gorngv nor sienx liuz Yesu, nor baamz jienv zuiz mingh duqv nyei, baamz jienv zuiz mv baac nor maiv zuiz aqv. Mv zeiz hnangv naaiv nor oc. Dongh mbuo sienx liuz Yesu nor, mbuo duqv Ziouv guangc nqoi mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo aengx maaih qangx haih baamz zuqc zuiz nyei. Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac hnyangx-hnyangx zuqc dorh saeng-kuv mingh zieqc weic gomv jienv zuiz hnangv, maiv haih nzaaux nzengc zuiz. Mv baac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc daic yietc nzutc dorngx yietc liuz. Hnangv mbuo mangc yiem 1 Yo^han Sou da'1 zaang da'8 yiemc, se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv. Zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Ging-Sou ndongc naaic mengh, mbuo gengh maiv zuqc cai aqv. Mv baac yie haiz deix mienh gorngv sienx liuz Yesu, sienx liuz Ziouv, maiv maaih zuiz aqv, aengx baamz jienv zuiz mingh duqv nyei. Mbuo maiv haih gorngv sienx liuz Ziouv mv baac aengx baamz jienv zuiz mingh. Mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor daaih gorngv. Mbuo mangc yiem 1 Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Da'8 yiemc, haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh mv daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Mbuo mangc gaax Baulo fiev gorngv taux baamz zuiz mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, dongh ninh saauv taux wuov deix nyei zuiz, saauv taux dongh zuiz naaiv. Mbuo mangc gaax 1 Ko^lin^to Sou da'6 zaang da'9 yiemc, meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngh nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv maaic sin, m'sieqv hienx m'sieqv orqc, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc. Naaiv nyungc mienh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv orqc. Hnangv naaic, meih aengx gorngv baamz duqv zuiz nyei fai? Maiv haih lorqc orqc. Taux naaiv hnoi Ziouv gorngv, leih nqoi yie, yie maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Hnangv nor nyei kouv aqv. Mbuo naaiv maiv zuqc cai gorngv yiem faix naaic maaih zuiz fai mv maaih, weic zuqc yiem maaih nyei ga'sie naaic mbuo zungv maaih jienv zuiz aqv. Naaiv se ganh gorngv fai Ging-Sou gorngv? Ging-Sou zungv maaih jienv gorngv nyei. Yiem wuov Singx Nzung Sou 51 zaang da'5 yiemc, yie cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, yiem maaih nyei ga'sie wuov zanc zungv maaih jienv zuiz. Zeiz nyei. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz, mbuo nyiemc nor, Tin-Hungh ziouc guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Orqc, nyungc zeiv orqc, se gorngv mbuo zoux dorngc zuiz, hungh jaa zorqv mbuo wuonx jienv loh, mv baac se gorngv mbuo cuotv loh nyei ziangh hoc mbuo cuotv ziangx daaih, mbuo mv baamz zuiz nor nyungc, mbuo mv zuqc mingh wuonx loh aqv. Mv baac se gorngv mbuo aengx baamz zuiz, aengx dorngc hungh jaa nyei lingc, hungh jaa nyei leiz nor, hungh jaa aengx dorh mbuo mingh wuonx zuqc loh. Hnangv naaic mbuo mangc yiem 1 Yo^han Sou da'1 zaang 9 yiemc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Zaangc Diex Tin-Hungh ninh gengh nqemh haic, buatc mbuo baamh mienh hnyouv jiex hnangv naaiv. Cingx daaih nduqc dorn Yesu njiec daaih jiex taux oix goiv baamh mienh nyei hnyouv, meih ganh hnamv gaax dongh meih zoux nyei. Njoux Ziouv Yesu, ninh hnamv dorh hnyouv bun mbuo zuiz-mienh. Hec gengh nyei laengz zingh naaiv nauc camv haic nyei nauc dorh duqv longx haic. Gorngv se mbuo sienx liuz Ziouv mbuo maaih zuiz fai mv maaih nor, zuqc hnoi nor orqc mbuo bieqc hnyouv mbuo hiuv aqv. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo orqc maiv gunv yiem haaix norm guoqv, ih zanc mbuo haih hungh hec nyei jiu tong, mbuo haih hungh hec nyei juangc jienv fu-sux Ziouv, liuz mbuo dauh dauh yaac benx waac Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se gorngv mbuo sienx liuz Ziouv nor, zuiz se daauh dangh nyei jiez gorn nyei zuiz se yiem wuov Tin Deic Douh da'faam zaang gorngv taux daauh norm zuiz se wuov weic Aa^ndam caux Aawaa maiv muangx waac. Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Ziouv Tin-Hungh zeix norm huingx daaih, orqc maaih nyungc-nyungc biouv, mbuox ninh mbuo gorngv haaix nyungc biouv mbuo yaac gaeqv nyanc duqv nyei oc. Cuotv liuz nduqc nduqc zungh biouv hnangv dongh wuov hiuv duqv longx hiuv duqv waaic wuov, meih mbuo maiv dungx nyanc nor. Mv baac hnangv haaix nor ninh mbuo zuqc nduov ziouc nyanc. Liuz weic ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo zoux zuiz. Naaiv norm zuiz zoux bun ninh mbuo zuqc caux Ziouv leih nqoi. Liuz orqc naaiv norm zuiz za'naaic linh jienv daaih taux mbuo daaih. Lomaa Sou da'hmz zaang 12 gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, se wuov Haawaa wuov orqc, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Liuz aengx yiem wuov Lomaa Sou da'luoqc zaang 23 gorngv, weic zuqc mouz dauh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Naaiv orqc mbuo buatc zuiz se za'gengh nyei ciouv haic. Nduqc norm zuiz dongh wuov Aa^ndam Aawaa mbuo zoux dorngc, naaiv norm zuiz linh jienv daaih taux mouz dauh mienh maaih zuiz. Hnangv jaa-nauz gorngv nor, yiem wuov Singx Nzung Sou 51 zaang wuov orqc gorngv se wuov mbuo zungv maaih zuiz, dongh wuov mbuo yiem jienv maa nyei ga'sie mi'aqv. Nor mbuo mv haiz yietc dauh gu'nguaaz yietv yungz cuotv daaih qaqv jatv, ninh mbuo qaqv nyiemv hnangv. Weic haaix diuc? Nzauh haic weic maaih zuiz, nyiex jienv zuiz daaih aqv. Nor gu'nguaaz fu'jueiv faix, mbuo mv zuqc njaaux ninh mbuo zoux maiv benx nyei sic, mv baac ninh mbuo haih gauh camv ninh mbuo zoux maiv benx nyei sic, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo zoux longx nyei sic hnangv. Naaiv norm zuiz se weic zuqc wuov Aa^ndam mbuo zoux norm zuiz linh jienv daaih taux mbuo daaih. Mv baac mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, Ziouv nyei kuv fienx mbuox mbuo orqc, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 21 yiemc gorngv taux wuov, mbuo maaih jienv zuiz mbuo daaih zuqc mietc aqv. Mv baac hnangv haaix nor Ging-Sou gorngv orqc, gorngv se Giduc maiv maaih zuiz. Giduc se Ziouv Yesu orqc. Mv baac weic mbuo, Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh. Ziouv Yesu njiec daaih daic weic mbuo naaiv, ninh mv zeiz gorngv ninh maaih zuiz. Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh nyei orqc, gorngv se Ziouv Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh. Naaiv orqc, naaiv Ging-Sou gorngv bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv zuiz bun mbuo leih nqoi, zuiz bun mbuo maiv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac Ziouv Yesu njiec daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Ziouv mbuox mbuo mengh nyei gorngv se gorngv haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aac, yie se benx zuiz-mienh, weic zuqc yie zieqv duqv gorngv yie yiem maa nyei ga'sie zungv maaih zuiz mi'aqv. Se mbuo daaih nyiemc zuiz nor, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv se mbuo zungv benx zuiz-mienh, dongh wuov mbuo yiem jienv maa nyei ga'sie mi'aqv. Liuz mbuo yaac zieqv duqv gorngv mbuo daic mingh mbuo nyei lingh wuonh nor zuqc mietc aqv. Yaac zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx nduqc diuh jauv bun mbuo haih duqv njoux, bun mbuo aengx haih caux wuov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh horpc hnangv. Nor orqc, se gorngv mbuo zieqv duqv hnangv nor, mbuo daaih nyiemc zuiz, mbuo daux gaux tov Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo laengz bun Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv, laengz bun Ziouv dorh mbuo mingh wuov tin-dorngh, mingh caux Zaangc Diex yiem. Liuz mbuo laengz gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv, Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz, orqc, Ziouv Yesu biopv jienv 3 hnoi, Ziouv Yesu aengx panh nangh daaih. Nor hnangv naaiv orqc, mbuo nyiemc yiem mbuo nyei nzuih-baengx gorngv cuotv Ziouv se benx mbuo nyei Ziouv. Liuz yiem mbuo nyei hnyouv yaac nyiemc hnangv naaic zipv orqc, Ziouv ziouc zipv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun mbuo duqv njoux. Hnangv naaiv orqc, mbuo duqv njoux daaih, mbuo ziouc heuc mbuo ganh gorngv, Yie se sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ih zanc taux naaiv gorngv se sienx liuz Ziouv Yesu, corc maaih zuiz fai maiv maaih? Zeiz nyei, maaih nyei. Hnangv jangx mbuo haiz wuov nauz gorngv wuov nor, weic haaix diuc nor bun mbuo aengx daaih mangc muonc diqv dien. Gorngv taux zuiz, se zuiz se i nyungc zuiz. Da'yietv maaih zuiz dongh wuov mbuo zoux nyei zuiz. Da'nyeic zuiz se dongh wuov mbuo maiv duqv zoux. Gorngv daaih hnangv jangx maaih longc deix nyei orqc, maiv duqv zoux yaac hnangv haaix nor maaih zuiz nor orqc. Naaiv bun mbuo lomh nzoih daaih mangc oc. Weic zuiz a'hnoi nyei mienh ganh sienx Yesu yiem naaiv zuoqc maengc. Ninh oix zanc gaanv daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax-dingh daaih, bun nziaamv tengx meih zuoqc jaax. Njoux en taux daaih maaih dungx zuoqc lauh, zien oix meih daaih sienx ninh. Gaanv daaih sienx ninh, gaanv daaih sienx ninh, ih zanc gaanv daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, naaiv orqc, sienx liuz Ziouv Yesu corc maaih zuiz nyei fai maiv maaih? Zeiz aqv, corc maaih zuiz nyei. Mbuo daaih mangc taux i nyungc zuiz. Zuiz da'yietv nyungc zuiz se dongh wuov mbuo zoux nyei zuiz. Da'nyeic se dongh zuiz dongh wuov mbuo maiv zoux. Zuiz dongh wuov mbuo zoux daaih liuz mbuo ziouc maaih zuiz, hnangv hienx auv hienx nqox, mborqv mienh, fai nyungc-nyungc dongh wuov mbuo zoux cuotv daaih nyei wuov, hoic mienh wuov, naaiv se nyungc-nyungc se benx zuiz. Nor orqc, liemh gorngv doqc yaac zeiz zuiz, gorngv-baeqc yaac zeiz zuiz, nqox mborqv auv, hoic ganh nyei auv, naaiv yaac benx zuiz. Auv hemx ganh nyei nqox, zoux bun nqox mun hnyouv yaac benx zuiz. Naaiv deix zuiz se dongh wuov mbuo zoux cuotv daaih, mbuo hungh hec nyei haih zieqv duqv nyei gorngv, Ov, wuov dauh zoux zuiz mi'aqv. Ninh mingh pienx ganh dauh. Liuz da'nyeic norm zuiz dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei, mv baac mbuo maiv zoux. Nor maaih deix nor mbuo mv duqv hnamv taux gorngv naaiv se benx zuiz. Mv baac Ziouv nyei Ging-Sou mbuox mbuo mengh mengh nyei orqc. Naaiv nor gorngv yiem wuov Yaagorpc Sou da'4 zaang 17 gorngv mengh nyei gorngv se haaix dauh hiuv duqv ninh horpc zuqc zoux nyei haaix nyungc kuv sic, ninh maiv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Orqc, haaix nyungc se benx kuv sic? Yiem naaiv da'yietv Saa^mu^en Sou 12 zaang 23 gorngv taux daux gaux benx kuv sic. Se gorngv mbuo maiv daux gaux weic ganh dauh, naaiv yaac zoux zuiz mi'aqv. Da'yietv Saa^mu^en Sou 12 zaang 23 gorngv, Yie ganh oix zuqc weic meih mbuo maiv dingh liouh nyei daux gaux. Maiv zeiz aeqv, yie baamz zuiz dorngc Ziouv. Se naaiv daux gaux se benx nyungc kuv sic. Ziouv heuc mbuo daux gaux, daux gaux, daux gaux weic ganh dauh, daux gaux weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Mv zeiz kungx heuc mienh daux gaux weic mbuo hnangv, mbuo oix zuqc daux gaux weic mienh. Liuz dongh wuov mbuo guangc maiv jiu tong nyei jauv naaiv yaac benx zuiz. Yiem wuov Hipv^lu Sou da'10 zaang 25 wuov gorngv, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc hietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo guangc mingh zoux leiz-baaix fai maaih deix gorngv mbuoqc zaangc se fih hnangv nyei orqc. Mbuo duqv guangc maiv gapv zunv zoux leiz-baaix nyei fai? Taux wuov mbuoqc zaangc hnoi fai leiz-baaix hnoi nor, mbuo mingh maaiz maaic ga'naaiv guangc maiv mbuoqc zaangc Ziouv fai maiv zoux leiz-baaix maaih nyei fai? Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv aqv, se gorngv mbuo mv mingh gapv jienv caux mienh muoz-doic mbuoqc zaangc Ziouv fai zoux leiz-baaix nor, Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei naaiv yaac benx zuiz. Nor Ging-Sou mbuox mbuo gorngv laanh oix zuqc hietc zei kuinx laanh nor aqv. Mv baac se gorngv mbuo buatc mienh muoz-doic ninh mbuo mv mingh zoux leiz-baaix, ninh mbuo mv doqc Ging-Sou, ninh mbuo maiv daux gaux, mbuo yaac mv kuinx ninh mbuo zoux, yaac fih hnangv nyei zoux zuiz mi'aqv. Weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx liuz Ziouv mbuo mv maaih zuiz aqv. Se hnamv daaih mv maaih haaix dauh dongh wuov mv guangc jiex, mv zoux leiz-baaix fai mbuoqc zaangc Ziouv nyei jauv. Aengx maaih dongh wuov Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo zoux, mbuo mv zoux nyei se i diuh lingc dongh wuov Ziouv Yesu nzutv zunv daaih mbuox mbuo. Oix yiem wuov Lugaa Sou da'10 zaang 27 wuov gorngv hnangv nor, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv orqc, naaiv Ziouv mbuox mbuo gorngv oix zuqc, oix zuqc nyei a'leiz se haaix nyungc? Zeiz aqv. Oix zuqc se, oix zuqc se benx wuov mbuo oix zuqc zoux nyei jauv aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih mbuo gengh nyei longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv nyei fai? Mbuo sienx Ziouv daaih lauh aqv orqc, mv baac mbuo gengh nyei longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Ziouv nyei fai? Liuz aengx da'nyeic wuov diuh lingc gorngv se yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo duqv zoux naaiv nyei fai? Mbuo gengh nyei hnamv mienh hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nyei fai? Nor mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh zoux jiex zuiz dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei mbuo mv zoux, yaac zoux dongh wuov mbuo maiv horpc zoux nyei mbuo yaac zoux norm zuiz. Weic naaiv aqv nor mbuo mv haih gorngv gorngv se mbuo sienx liuz Ziouv mbuo mv maaih zuiz aqv, mbuo mv zoux zuiz aqv. Zuiz mbuo horpc zuqc zoux mbuo mv zoux, mbuo zoux nyei zuiz dongh wuov mbuo mv horpc zuqc zoux. Naaiv deix i nyungc zuiz se benx zuiz yiem Ziouv Tin-Hungh mangc nor daaih benx wuov hniev nyei zuiz. Se hnangv naaic dongh wuov jiex taux wuov mbuo mv duqv hnamv taux dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei mbuo mv zoux, mbuo mv duqv hnamv taux gorngv naaiv se benx zuiz. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo lomh nzoih duqv daaih hoqc liuz naaiv orqc nor bun mbuo jiez gorn zoux dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux. Zuiz bun mbuo hnangv haaix nor? Zuiz se bun mbuo leih go caux Ziouv. Zuiz se bun mbuo daux gaux nyei waac maiv haih mingh taux Ziouv weic mbuo zoux zuiz. Weic naaiv ih hnoi mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic hnamv daaih dongh wuov mienh muoz-doic gorngv, O, yie sienx liuz Ziouv yie maiv zuiz aqv. Weic haaix diuc meih sienx liuz Ziouv meih kungx gorngv gorngv se meih zuiz mienh meih zuiz hnangv nor orqc nor mbuo buatc aqv. Mengh nyei gorngv se mbuo maiv gunv mbuo sienx liuz Ziouv mbuo corc maaih zuiz nyei. Lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo kov sienx Ziouv Tin-Hungh daaih wuov, mbuo mv gaengh hiuv nyungc camv naaic mbuo hnangv wuov fu'jueiv naaic mbuo zoux zuiz camv gauh, weic zuqc mbuo mv maaih hnyouv hnamv ganh dauh ni orqc. Mbuo yaac mv longc hnyouv nyei zoux daaih bun mienh taaih Ziouv. Naaiv yietc zungv se benx zuiz. Baulo fin-saeng ninh gorngv jienv yiem wuov Lomaa Sou da'7 zaang 18 mingh taux 20 orqc, ninh gorngv, Yie hiuv duqv yiem yie baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie ganh oix zoux longx nyei yaac maiv haih zoux. Yie oix zoux nyei kuv sic yie yaac maiv zoux. Mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic yie corc zoux jienv mingh. Naaiv aqv, naaiv ninh gorngv ninh horpc zuqc zoux kuv sic ninh yaac mv zoux, bun cing gorngv mbuo sienx liuz Ziouv mbuo corc maaih zuiz nyei. Orqc, Baulo fin-saeng gorngv, Se gorngv yie zoux dongh yie maiv oix zoux nyei sic, se maiv zeiz yie ganh zoux, dongh yiem yie gu'nyuoz nyei zuiz zoux. Naaiv ninh nyiemc nyei, ninh gorngv ninh se corc maaih zuiz nyei. Mv baac orqc, mienh muoz-doic, mv dungx bieqc hnyouv gorngv, O, hnangv naaic yie sienx liuz Ziouv yie daaih corc maaih jienv zuiz nyei nor, yie mau haic, yie mv haih hingh zuiz, yie zoux jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor hnamv nyei, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Naaiv orqc nor, yiem naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 gorngv orqc, gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. A'jang Baulo fin-saeng gorngv ninh maaih zuiz, ninh oix zoux longx nyei jauv, ninh yaac mv zoux nyei a'leiz orqc. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv zeiz nyei mbuo corc maaih zuiz. Mv baac naaiv yiem Ging-Sou mbuo gorngv maiv baamz jienv zuiz mingh nyei a'leiz se mbuo maiv hnamv zoux zuiz aqv. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv duqv Ziouv hnangv haaix nor, mbuo tiux mingh lorz zuiz, a'hneiv nyei zoux zuiz, mborqv duqv mienh hingh nor mbuo a'hneiv gauh aqv. Naaiv se benx zuiz. Orqc, mv baac ih zanc nor hnangv haaix nor, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo tiux biaux zuiz. Mienh nzaeng jaax caux mbuo, mbuo mv nzaeng. Mienh a'hneiv gau ninh mbuo ga'laaic duqv ninh mbuo hingh mi'aqv nor, zien-zien nor, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien mangc nor, dongh wuov mbuo maiv nzaeng nyei, mbuo nyiemc sueih nyei wuov se naaiv mbuo duqv hingh. Liuz Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'9 yaac gorngv, Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Zinh ndaangc mbuo mv sienx Ziouv naaic, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc benx zuiz. Mbuo sienx Ziouv daaih mbuo corc maaih zuiz camv gau, mv baac hnangv haaix nor Ziouv Tin-Hungh manc-manc ceix mbuo faaux orqc, nor manc-manc zorqv mbuo nyei deix zuiz cuotv. Zinh ndaangc mbuo a'hneiv gorngv doqc mienh, liuz ih zanc mbuo haiz hnangv haaix nor oix gorngv waac longx bun ninh mbuo, oix orn ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh manc-manc nyei ceix jienv mbuo nyei maengc zuangx jienv Ziouv Zaangc Diex nyei fiem-fingx, se zuangx jienv Ziouv Yesu mingh orqc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor bun mbuo a'hneiv nyei bun Ziouv zorc mbuo, bun mbuo guangc jienv mbuo nyei zuiz mingh, zuangx jienv Ziouv mingh. Se mv dungx bun mbuo kungx gorngv yie daaih benx zuiz-mienh, yie mv haih tiuv, mv haih goiv yienc naaiv, corc zoux jienv zuiz mingh nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax gorngv mbuo za'gengh nyei sienx Ziouv, za'gengh nyei benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai. Naaiv orqc, hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, nzuqc zunv daaih gorngv se mbuo sienx liuz Ziouv mbuo corc maaih zuiz nyei. nyei a'leiz se mv zeiz gorngv se wuov mbuo a'hneiv nyei zoux jienv zuiz mingh, mv baac daaux nzuonx mbuo zungv nzorng gau zuiz aqv. Liuz mbuo maaih Singx Lingh, Ziouv nyei Singx Lingh bun mbuo hiuv gorngv haaix nyungc se benx zuiz, haaix nyungc se mv benx zuiz. Nor hnangv naaic haaix zanc mbuo duqv haiz Singx Lingh donv mbuo nor, gorngv se naaiv se zuiz aqv oc, naaiv meih zoux maiv horpc aqv oc nor, bun mbuo zuqc gaanv nyei goiv hnyouv orqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Nor orqc, mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haiz ih hnoi naaiv lomh nzoih nyei daaih jiu tong yiem naaiv orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buonc jiex oc. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi siemv zuiz, mingh nitv faanv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx daaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh bun cing maaih hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc